kaluaina gaymei na thuan. Sa e, Sunday ra thuan ganv gaymei khou, kata thuanc kala khang kum ngai guay ta riulou e. Sa e, takai nimei tuang Sunday tuang program tuang duan huna highlight swlou ni e. Sa e, takai nimei tuang program duan hei zayloumei, ding bammei pou ni Thuanang Keising arana zaylou ni. Aniu khang gaychamv guang nimei tei pou Tizuda Pamei, Pastor RCF Delhi kamei rui guanglou puni e. Katang na khou lam patmei ravsuai tei zayloumei rui laalou puni, khatni tu the ai, thuanna huay tei Women Society riuloumei khatni huayneymei ganv pou Lungthanpou Gaengmei, Secretary Mission Department, tiipatmei ganv nai puni, tei Women Society rui na zaylouna puni. Tiipatmei khang huayneyloumei Lu KG Hena, Bible pamei Lu Athuina Gaengmei, tang kanei thei gaychamv Pastor Pari Poumei rui lou puni. Katang kanei tu thei tithaymei ganv nai puni. Anina piang patmei lu Women Society, nimloumei ravsuai tei Pastor, mi tei asai tuang duan the. Aniu tuang duan na khou ringhmei Ravguangc lat pou kalou ni, kalum lu rikdaina kanei tuang akhat khou hylou e. Sakhaeng rui nchumei dithuak ta kahaw kum, ai nang ta kahaw e, he Ravguangc. Aniu tuang duan kahaw khang, guayna rap pi bammei tha dui khang kalum khou. Ringc bammei aniu pu ringhmei Ravguangc zang nai thu the bammei kalum khang tuang zalou khou lau tuang kharana sa e ni, nchumei ri khang tuang ganv gay khou ta thungc ku ta khang namei nunc guay tei hei nang na zauc kariu lana bammei thunc ku e. Aniu hei mi tuang ta kan tuang hei tau khou, katuang katuang thau, katuang katuang duan baina ta bam khwan sini, aniu khang kum rari gaymei tina lana, sa e hei ni nang ta thungc ku ta khang kadaw gaymei tina lana thungc ku the. Aniu sa e takai ni tuang duan guay hei na khou poulou e. Aniu tuang lungning guay, aniu tuang pumc kaguay hei na khou poulou the, Poubauhmei, nang rana aniu tuang lungning guay hei kazulou o. Takai ni tuang duan khou hei Poubauhmei, thiammeipu tuang program rana zay kai lak lou kum chun khatni tuang duan khou nang rana bam kazauhlou o. Program khou kadam lou nimei, aniu khang pari lou nimei, aniu tuang pastor tei ni the, Poubauhmei, nang rana khou lou o. Aniu congregation mei guayna khang, bumaengh khang, kazaeng ti kazaeng ringloumei tei, mumei tei phone lam aniu khou lou tho, khatni program khou kadam lou nimei, huayneyloumei, lu suanloumei, khatni na, kabaihmei kadam lou nimei kathui ni na khou poulou e, nang rana khou lou tho, mi tuang program ni e. Nang hym khang taanc pat lana, suliam kaina la tuang tuang duan suang aniu khou lou tho. Hei lam guay hei aniu ta thuk lameipu, Ravguangc Kaipouc Nazareth Jisu zanc khou kanei e. Amen. Thuanna huay ganv tei Women Society kaniw rana kaganv tei khou lou tho. Meic guayna ta gaymei lam thuan salou da ni tuang e. Meipui nunc 2025 khou tingkum khang swna khamliangmei tuang service khou kumna, pui rui na kumna khamhmei swna zaylou khang the. Sa e ni kumna revival service kumna la dat khang the. Pu ni rumei se ni the, sa e meipui nunc guay hei, meic guay nunc masan, cham suilou de bam ma tu sa tuang e. Leiriang khou swna, revival lu khou 229. Aniu meic guayna khang sei hei timik nei gaymei, kum gay zei gaymei tiilouna Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku cham khang, kalum cham khang, katuang rih lat hei aniu guayna Bumaengh tuang tak tu swna kingcham khang khatni aniu lwmmei tuang panty hei daic thauna tingtipna dingna bam khang, Ravguangc ruina aniu meic guayna khang kaganv gaymei tiilouna bammei Ravguangc ta daicna thuanc ku e. Kumna guangna bammei kathuicna rui na ni kalum kalum khou Ravguangc ta thuanc kuna neihla bam kan e twmei kumna gay e. Sei guangna bammei kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tiiloumei sw ni o. Kumna aniu Rongmei Christian Fellowship khou asei ruina guang rey liangmei nai ni thei, nangniw ruina dungclouna bammei bam tw ruina mata khat thau dinglou pu o. Phuamlingmei rui zauthayloumei riuloumei ganv kumna laalou ni e. Sei aniu guay bam khou guanglou reymei, meic guayna baanv daina hylou khou, mata khat dinglou pu o. Thuanc ku e, Ravguangc rui siang baina tiiloumei sw di o. Aniu tuang booklet lana tei phang e tw the, madungc kailou ta tho. Aniu mi tuang kaidai khou Rongmei nac nunc guay ruina Sunday pum heipui bam khou guang kaduailouna pung ruh makhai khou na baro makhai nganvna, aniu pui lat khou na Ravguangc ta thuanc kuna kalumna Ravguangc tuang semrui tuang taanv hei taanc keyna bammei phuamling e twmei tei kum salou ni tuang the. Masei guangmei na makmei guang dammei ganv khou ni heipui bam khou guangna kadamna chamlou o twmei hei Khrista zanc khou kariatloupui tuang the. Kumna chabuan guay khang swna bu nai lungc khou English tuang worship hei ni, worship service hei ni kumna takeyna bam e twmei tei ni kum salou ni tuang the. Kumna sei hei kalun lung regular swna guang tan tana guangna bammei guayna ta ni kaluaina Khrista zanc khou thuanc riu e. Nangniw meic guayna khou Ravguangc siang baina tiiloumei sw di o. Meic guayna ruina Ravguangc zanc khou changkuamlouna, tiipatlouna, kalumlouna, kage naimei ganv khou khalouna, zianlouna, talouna bammei pang khou na aniu Rongmei phuamling hei asei nganvna gayna thuina takeyna bam tuang e. Na meic guayna khou Ravguangc ruina mbumei suaihiam tiilou kan di tho twmei hei riuloumei tuang lakang swna masaloupui tuang the. Matawmei guayna intercessory prayer khat le khat khang kage naimei tuang kalum chammei ganv ni laa khang sw tho. Reyliangmei khou aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna kalum khou kalam thu Ravguangc zauzian gaymei pang khou na aniu meic guayna ta khamnammei makna asei hei ni heipui bam khou aniu guang kaduailana Ravguangc ta thuanc kuna neihla zaeng gaymei tuang suaihiam laa towna bammei khang ta Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna reymei khou kalum khou kamei kamei rui na ni kakhou laa towmei tuang neihlamei tuang thuanc ku nimei tuang nai guay khou thuanc kumei tuang dam khou salou ni tuang e. Kaneimei khou swnu nau nianna ryanra ryanriuna swthui makna kage naina bammei guay khang sei aniu kalum rui na ni towlou khou Ravguangc na zianloumei healing swlouna aniu panty kani gaymei laa towlouna Ravguangc tuang saki Ravguangc tuang hym tidai bammei sw khang aniu kaikhunc phuamling khou bammei thow kummei swnu nau nianna bam khang ramei thei kapaeng kazak ruina mi tuang kaidai khou ruina kaniw tuang swnu nau nianmei hei zaucna bammei guay khou Ravguangc ruina zianlouna tigayloumei tuang talou khang aniu kalummei ganv khou ningtowlou khou twmei kaneimei salou ni tuang e. Kumna kathumhmei khou asei hei aniu pu guay khang kalumlou khou pu tuang pam khou leaders na zaylouna bammei kaikhunc khou pu swna bammei guay khou Ravguangc ruina pum gay rarih gaymei tiilouna chumhmei khou gaymei khou aniu kaikhunc ta aniu phuamling ta gayna zaylou ngammei pu guay sw khang aniu kalummei ganv khou sei hei ni pu guay kalum ningtowlou khou twmei tei kum salou ni tuang e. Kumna akhat ta ruina aniu rui zianmei aniu kaina rigun paanmei ni Ravguangc rui zianlouna kamei kaikhunc sw nimei tuang nowsuatmei tuang taanv duan naina kamei tula nunc ta ruina kai thangc tat kan the. Mi taanc key nimei tuang program guay khou ni Ravguangc rui khalou zaylou lana taanc key nimei tuang duan guay khou khamnammei makna gayna thunina ta palouna kaikhunc duanmei tuang neihla zaeng gaymei tuang suaihiam laa towmei tuang taanv duan swna heipui bam khou gayna gut dat ngammei sw khang asei aniu meic guayna aniu rui zianmei aniu kaina rigun katuang nowsuatmei tuang program khou ni kalumlou khou twmei tei kum salou ni tuang the. Kumna padeihmei khou asei hei aniu phuamling khou ni mission tuang department khang kumna guayna kadai swna kalumlou khou mission department khou bammei chairman sw bammei, members sw bammei, leaders swna bammei guayna khang ni kumna Ravguangc rui khalou zaylou lana aniu phuamling hei Ravguangc tuang gay taanv taanvmei khou guna ta pu ngammei sw khang kalummei ganv khou kumna ningtowlou khou twmei tei salou ni tuang e. Kumna kadai swna aniu mission tuang taanv duan khang aniu phuamling khou ruina Ravguangc zanc khou lungning daina zianna tiipat chuyna donor swlouna bammei kaikhunc guay khou, tii patlouna bammei guayna khou ni, Ravguangc ruina kakhan kathuina khou suaihiam tiilouna, Ravguangc tuang gay taanv taanvmei khou puna tii pat ngammei sw khang, aniu kalummei khang ningtowlou kho. Aniu phuamlingmei ruina gaymei tuang mak ge kum khwan sini, Kolkata khou Rongmei Christian Fellowship khou pastor khang ni, talei lei namei tuang aniu na sponsor swna tina bam e, khat ruina, aniu regionmei, aniu kaina swmei, Gaidinglung Gangmei, kamei hei Emmanuel Theological Seminary khou siluan khou BTh sampeina bam e, kumna katang tei ni aniu phuamlingmei ruina, Ravguangc zanc khou mei masin talei lei namei tuang, sponsor swlana BTh course hei sampeina aniu tina bam e, mi guay hei, Ravguangc tuang gay taanv khou phuamling ruina ni, tii patna bammei, taanna bam khou ruina, pu ranv gay ranvmei Ravguangc tuang guangcdic khang Ravguangc tuang hym buna taanc patmei sw khang, aniu mission tuang tii patlouna bammei kaguay khou ni, mission tuang department khou ni, kalumlou kho twmei tei meic guayna khou zaenghuay tuang the. Khamhmei khou, aniu phuamling ta Ravguangc rui chialouna, sei nganvna gayna thuina zaylouna bam the. Takei ta nimei tuang event naina bam e, guang damei tuang Sunday khou khamhmei tuang fasting prayer duan khou ni Ravguangc rui khana, zaylouna gayna thuina suaihiam gayna laatowmei tuang kalummei tuang duan sw khang aniu ningtowlou kho. Khum ngai Christmas, New Year tuang gay tuang the, kumna aniu phuamlingmei tuang, Christmas tuang ngai ni committee guayna chata chuina talouna bam the, mi guay ni gayna thuina aniu takei ngammei sw khang ningtowlou kho. Kumna khum ngai ganv khou aniu phuamling ruina ni katuang katuang local thang, church thang tana ngai ta nimei kasa ni bam e, mi guay khou ni khamdammei makna gayna thuina ta tang lana, ngai chuina ngai kei ngammei sw khang aniu kalummei ganv khou ningtowlou kho twmei tei salou ni tuang the. Kei tu kamei the, kei guayna sa kei kummei duan guayna kalum khou, kalum ni khou Bible khou guang thana palou ni e, Kalum tu 95, kalang 6 le 7 tei kumna palou ni e. Guang o, aniu nkhum kaina kata kalum khou, aniu ta damcloumeipu Ringhpouc ma khou tangkum kei khou, kamei hei aniu Ravguangc e, aniu hei kamei rui dangclouna bammei nunc e, kamei rui makuat bammei nauzi pang e, kamei rui samei asei nking o, na mi tuang thanmei ringna pa kalum ruina aniu mi guay ta kalummei ganv khou changzayloumei sw diu, aniu sa kei kammei guay tei mi guayna khwan pana kalumna, kalum khou kalumna na khamhmei kumna ai ruina laalou sina guayna kalum cham khou, nang tuang suaihiam nang tuang tandai talou thona, aniu ta thuak paloumeipu, aniu ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei pi tuang the. Amen. Thuanc ku e, aniu tuang elder kamei rui ni zay chui zaylou kan the. Mathangc ta kai ta khou, aniu khang tiipatmei ganv naina bam the. Usher zan guay tw ruina offering akhou na bam mak khou Women Society kaniw ruina zaylou. Nang hym tii daihmei khou sinsw ngam khang, nang tuang guangcdic daihmei khou sinsw ngam khang. Heipui tuang sinlan rui na Poubauhmei Ravguangc, man kanmei bumaeng ta ni zay guang ngammei tuang sinlan sinsw tauloumei guay rui na Poubauhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku thaymei tuang suaihiamna taw gaymei tuang sinlan sinlui ni tiswlou khang khou silou tuang the. Poubauhmei Ravguangc, tini sini tiipat thui lakmei ni na bam tu e, ai kummei Poubauhmei Ravguangc hei guay tei ni nang rui na ntai lan gaymei tiilou dat ro, ringhmei Ravguangc, guang datmei ganv khou Poubauhmei Ravguangc hei khang suang aniu sei tiipat lana bam khang suang, kaniw rui na aniu khang suang gayna tii dat ngammei tuang pumtan neihlamei tei ni kaniw khou tiilou tho, nang khou silou tuang the. Tiipat lana bammei, tiguang datmei, kage datmei, taanv dai tiipat lana bammei hei swmei guay khou ni nang tuang suaihiam akhatnamei tei meic kathuicna khou tiilou diu khang, maansei kathuic rui pi gumna bammei ganv khou nang mak ai suaihiammei rui Khrista zanc khou thuanc kuna suaihiam nei e. Amen. Mathangc khou takei khou Bible pamei tei lu kathuicna gaengmei mei na lou ni. Bible pam tei lou luai kanei ti thei, gaychamv dinc ganv tei pastor mei kum khan tei lou chok lou khang. Mei guayna zauc chamlou khang Ephesians 5, verse 1 to 7. Kachung heading rui sa gaanv, gaanv khou bammei. Kumpui zaeng rui kungna nzianmei nac nunc kumcna nangniw rui Ravguangc ta luina, Ravguangc ta luimei nunc sw o. Kumna Khrista rui aniu ta nzianlouna Ravguangc khou aniu khang kapumc kahak ta karim namh gaymei katpui puat khatni khangpui puat swna tiilou kanmei kumcna nangniw ni nzianmei khou tat ro. Tiki nangniw nthanmei nunc swna nangniw pang khou nthah houlana lungcmaanmei khatni nthan makmei kapumna hamh e thei, agaempui nganvna sa kahi mak kandiu. Kumna nthuammei kheiliak puni, mpangmei latsa puni, gay makmei kiu alamei puni, mi kumhmei guay hei kazi mak e. Tiki mi phaan tei Ravguangc ta thuanc ku o. Kalam thu mi hei nangniw thay e, twmei thu nthah boulamei lungcmaanpuimei puni, nthan makpuimei puni, ravmaengc kalummei tuang swmei agaempuimei puni, ganv khatna sini Khrista tuang khatni Ravguangc tuang, Ravguangc tuang guangcdic laatow ni tu hamh e. Meic ganv khatna rui sini nangniw ta ramh khat sini hamhmei lat rui guat mak kandiu. Kalam thu mi lam khou rui latdiammei nac nunc ruc khou Ravguangc tuang lungpuamdai tei guang e. Kumpui zaeng rui nangniw rui kaniw le kadam la nchamhmei nunc sw riu. Chuloumei guay khou Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw tei thuanc ku the. Phuamlingmei guay ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu da re. Aniu lu gaymei swan the, kalum chammei ganv ni laa kan the. Taw rui na mata khat, nthanmei ringhmei Ravguangc lat tei mata khat thay chamna khang, kadaw gaymei, ganv gaymei lat towmei khang ta thuanc ku the. Ravguangc rui na, Ravguangc tuang Bumaengh rui na sa nimei bangcpu khou, king nimei phuamling members guayna khou Ravguangc Bumaengh rui na ramluai lumei sw diu tho. Kumna sei gaychamv, Bible dat pa thaumei hu khou, khwang ganv hei zauc tiki zay hak bam e. Takmei Sunday kanei kathumh khou tei aniu ravkai khwang khat khwang khat khou ravkai ku thena ni. Sei thu zay lang dana tabui pari rang cho twna kakhan pat datmei ganv nai e. Kum sini kaganv chana luai khang sw di khou sw puni de. Kumna scripture Bible dat ta pa thau mak khou, aniu dura nung ta kadaw nai. Aniu ryanra zangsimei tuang pakmei tuang cham tei tii thaulou kan the, kisa katamlou tau khou. Aniu khang, aniu Zeliangrongmei khang kadai swna, Ravguangc rui na thauna gaymei, aniu pupouc Paul, Peter kaniw kummei, Salou khou aniu khang thu, aniu rui zianmei pu thau, Pastor Caleb pu hei Friday tingzin tw ruina ram Tamenglong namdai khou, Delhi khou lungc kanak rou nana, seikum chapuak ganv, spring ganv khou tei kai pat dat tuang the. Kumna panty gayna lungclouna Friday tingzin tei panty luailou the. Meic ganv khou aniu Delhi khou bammei aniu church khou, RCFD family khou bammei khou ni, kamei rui zianmei katow kana guay family peyna nai e, lungc bam e, sei ni mpeyna guang bam gay de. Katow kana ram mak sini aram, Rengruaimei Tamenglong namdai khou bammei guay ni meic peyna bam e. Kumlana Friday tingzin tei aniu Kishangarh area khou bam namheimei ruina Pastor Caleb kai khou tei guangna kariu toulou, kalumlou the, kalum chamlou the. Bam namheimei aram Tamenglong namdaimei nunc khatni kamei rui zianmei katow kana guay guangna kalum chamlouna, nianna nianmei the, baro zingmangc 12 midnight kaina aniu ta tamna the. Na dura nung tuang program khou tei Delhi khou ruina pat nimei Pastor Chaibung kai chana guay tei patang nian tena zingmangc khwang 7 tachat phou khwanna bammei tei aniu tuang church leader, former church leader swloumei Doctor Nthuiyang ruina cham ti thay gulou namei tei howlou da re. Na zingmangc tei nianmei sini talou khang the twmei tei, khamhmei tuang siamruai ta talou khang the twmei tei, lwmgaymei tuang the. Meic ai sa bammei tabui cho bi ganv khou, Ravguangc rui zianmei, kata zianmei, kataanv taanc chuloumei maansei, lungcchuina lungcloumei, thow puni, thow puni lung khat bi ganv khou, aniu ningtowlou bam khang, Ravguangc ta thuanc kulou bam khang, kaikhunhmei guay khang kalumlou bam khang, tawmei tuang phuamling khou khatni Delhi khou lungcna bammei, kamei rui zianmei katow kana nunc, kanam kadihmei guay, meic peyna nai bam zaeng khana, ranei aniu media khou salou tang sini, ravkai khou guangmei ganv khou, kaluai nana salou ni twna sa bam twna the, na thuanc ku the. Kumna Ephesia tuang Bible book hei seikum mata khat kathay guang the. Asei kum khang swna thu, asei tuang service ruina khamhmei sw puni the. Luai makmei guay tei, pat datmei tingkum kathan khou ruina continue swna sw dau khou. Next, pat, guang nimei Sunday nung hei thu aniu fasting program sw puni. Hei tang kare tei December pak ni the. December pak ni the Christmas tuang pari hei Sunday pum aniu rav thau kani bi zaeng khou ruina, Ephesia tuang book thayna bammei asei ruina, mei tingkum khang khamhmei sw rau khou twna kariamei tuang the. Kumlana, nai khat nai tei pari luan khat swna walk carefully twmei tuang pari khou rau khou ne, sei ruina walk in love. Nzianmei tuang chaeng tat swna, Khristian lwmloumei guay rui tat bam o twmei khou tei dinna khou tu tuang the. Literally, walk in love, kairuang lak khou han thu ta kumhmei tuang hanlou nuh ni bo. Nzianmei tuang chaeng tat khou kumhmei tuang thiak tat bam khang, kalun how pat the. Nang tat bammei tuang pheykamv nang tuang chaengluan tei, nzianmei tuang, gaymei tuang chaengluan e twmei, aniu how pat the, kahi tow nuh de. Mi aniu ta kheiliak tuang sa tuang e twmei salou nimei tuang the. Kumna sablam lat khou, sa tuang latdyn swna, NKJV khou ni hi e, verse 1 khou na 7 phau ta walk in love, 8 khou na pey dat bi ganv khou walk in wisdom, walk in light twmei kum kei e, mi khou tei kum thuanlou tina the. Nzianmei khou tatlou twmei thu, Kaipouc Khrista ruina taloumei tuang taanv tei, nang lailuai rana, na tuang kheiliak gaymei lung o twmei tei sa kaluai dat khang the. Kumna Bible screen khou English sablam la khou pat puni, Ruanglat khou ni, ni rui nzianmei, ade, Zananpui ruina pa chuina palou kan the, kum sini English khou ni rak rui da khou, New Living Translation khou ruina rak rui da khou na kariamei tuang the. Nzianmei tuang pheykamv swna, gaymei tuang pheykamv swna lung o twmei khou, akum swna lung kha, reymei khou verse 1 ta nai the. Imitate God. Imitate God, therefore, in everything you do, because you are His dear children. Nzianmei guay e, Ravguangc tuang gaymei ta lailuai bam tuang the. Nangniw hei Ravguangc rui hei ni kam nzianmei na nunc di thena, kata lui khang sw ni nai e. Mi hei chumna information di khang tuang the. It's a command. It's a positive command. Kumna, kumna de twmei tuang, thukmei tuang ta swna, Paul mei tuang the. Imitate God. Ram, ram kathuina khou, nang swmei kathui khou, Khrista Ravguangc, Kaipouc Khrista taloumei tei how lana, mei tuang cham ta chu lana, nang nai na the. Kalam thu nang hei Ravguangc na ning the. Mi hei aniu sa ti se. Kaipouc Khrista ruina taloumei tuang ta nai, aniu how e verse 2 khou. Verse 2 khou ta bi kan khou, live a life filled with love, following the example of Christ. He loved us and offered himself as a sacrifice for us, a pleasing aroma to God. Karuhna kha angau kaina kaina ta sa e. Khrista rui aniu ta nzianmei, nzianna Ravguangc ta tipianlouna, tipianloumei, nam gaymei agau teina katlou pu kapanty aniu khang tipatloumei tei kumna, nangniw ni khat khat tei nzianna lung o. Walk in love. The question, what does it mean to live a life of love? Aniu thay tangmei tuang the tiki aniu review swlou khou tuang e. Khrista rui na aniu ta nzian zaeng rui na Calvary Cross khou theilou the. Mi tei kamei rui na sacrifice na aniu khang kapumc khat tiipatlou tuang the. Mei rui na kum, ngau teimei tuang ring Ravguangc ta tipianmei khou, Ravguangc ta pianlou the. Ngau teimei twmei hei taw, aniu aram ni di the, khou ni di the, agau twmei hei kum pang how dat makmei ganv nai the. Ngau daihmei khou, ni baihmei nai bam de tiki, aniu ni agau lou de, aniu sw tawmei ni dungc bam e. Rey khou thu agau hei kum kai khou tei mak sini kum nai bam ta howlou e. Aram ta ganv taw thu agau ni lat thowlou na khou lak khe. Agau rim tei thay makmei sini nai bam khou e. Agau mei thu chu bam e tw tuang e. Hei ta kumna, Kaipouc Khrista rui na aniu khang hei ti kamzian na, aniu khang offer sw the, kapanty kaipatlou the, mi tei kummei tuang thiak khou, Ravguangc ta tipianlou ma. Ravguangc ta tipian aniu ramh khat si sw bam mak e. Rey khou amuh guay rui na, thow sw bi ganv khou, agau teina mei tuang rim rui Ravguangc ta tipianmei tei, Ravguangc pianlou e. Mei ta kumna nangniw ni, sei thu aniu khou sa dat the. Nangniw ni khat khat ta nzian lung o, sa the. Mi khou the kum e. Mi hei tabui cho, what does it mean to live a life of love? Thowmei thu life of panty sw lungc bam sini nzianmei mak lungcna panty luaimei ni padik nai khou e. Nzian today nangniw thu khat nzian tho. Kazaeng thu nangniw ta Khrista rui theiloumei ta, nangniw imitate sw o, ngai o. How far? Aniu hei, adih kam daina, adih kam saengna, Ravguangc ta luimei khou aniu nai o cho, question. Ravguangc thu aniu ta nzianlou the. Aniu chana puna khat khat ta nzianna lungc o twmei hei, kung hak, meic rana si meic ta nzian makmei tuang ganv khou, mi hei Paul rui tingkum 230 khou sa bam tuang lat di the. Niam mathangc kha, ai sini aram ta nzian mak nga ni ki, khat khat ta nzianna lungc kho twmei thu, question thu nuhmei tuang question e, dumei ni. Nang ai, nang rana, ai arana ta nzian makmei tuang, aniu phu kazauh. Ai arana si nzian mak ta thu, khat khat ta nzian thu, kungmei bam cho tuang si. Khat khat ta nzianna talou bam tho. Ravguangc aniu ta ra khang lana, aniu khang rui theilou the. Mei ta nang nei ruina, aniu ta cross khou theilou tuang mak e. Nzianmei tuang panty tei, nang tuang kheiliak tei lungcna o tuang the. Mi ganv khou aniu ta zauc khou, aniu tuang nu saloumei sa ta ethic ni sa e. That our ethic, Christian ethic is not just the absence of weakness, but the presence of love. Aniu lungcna bammei, ai nang khat lungmei tau ta mak ge, lungcma lungcmang ta mak ge twna gayna lungc bammei ta si mak ge. Khou ta simei tuang wickedness kazauh mak ge. Kimei ta rui biluhmei ta tuang e. If there is absence of love, nang ganv khat ta sw rau tan mak ge, nang kai khou nang na tuang taanv tan chuyna tan bam de. Ganv khat ta nang sw kasi tan mak ge. Nang lung khou simei ni mak ge. Ki nang lung khou ta nzianmei ta mak de tu hei ta nuh mak ge tuang si. Ni, aniu tuang Christian ethic khou, that our Christian ethic is not just the absence of wickedness. Wickedness khou tu na khou mak khe, na khou simei ganv khat ta sw mak khe, simei tuang lat ni sa mak khe. Tiki thu nang khou nzianmei, presence of love ta mak ta tho, mei imitate hei sw ngam tu mak ge ta tuang e. Ravguangc tuang lun luina, kazaeng thu Ravguangc thu aniu khang tiipatlou thena, karamzian khou tangcna tiilou thena, mei ta ai arana ta sin mei ta cultivate sw ngammei ta thu khat ta nzian tu kung puni ta tuang e si. Kum ta thu, what does it mean to live a life of love? Akumhmei tuang thiak khou aniu calculate sw khou ta, aniu articulate sw khou ta, akumhmei tuang thiak khou aniu study sw khou ta, Aniu nauna, aniu rik pey nai, Ravguangc rui na aniu ta nzianmei tuang kha, nauna rui nzianmei, khatni Christian phuamling swna nzianmei nai e. Mi ganv khou, khat le khat ta samei khou nang tuang chana puna ta ni sa the, nang kai kaikhunmei ta ni sa puni the. Kapanty aniu khang tii bam e kumna nangniw ni khat khat ta nzianna lung o. Mi kata aniu lou du khou, nang ai arana nang ta nzian bam dai e, tau phu du khou. Mei ta nzian bam rui na, aniu khat khat ta nzianmei hei pat ngam khang de twmei sa khou kaphian khou tuang the. Verse 3. Let there be no sexual immorality, impurity, or greed among you. Such sins have no place among God's people. 1, 2 khou ta thu, tabui swna ang khat ta nzian ngam mak tuang, ai ni gay the ki, aniu khou question nai puni the. Nangniw Ravguangc mei nunc pang khou thu, lungcma lungcbou, nthum nthamei, agam agammei guay hei lat sini salou bam ra ni nai. Paul rui na sa, khat ta khat khat ta nzian tho. Kaipouc Khrista lay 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 ma zay na, lay lui na, swna lungc tho na sa the. Mei ta sw khang ki, ai thow cho, nang thow cho twna na rana na. Kummei zaeng rui na Paul sa the. Mei ta sw nimei thu, lwmloumei nangniw Khrista tuang nac nunc ni ta thu, nangniw pang khou swlou nimei. Verse 3 sa. Kummei zaeng rui, let there be no sexual immorality. Any sexual activity outside of marriage. Mi tuang lam sa ganv khou thow kamei rui na misunderstand sw mak khang e. Ravguangc rui nuhloumei lungc khou, kaikhun duan mak sa, mi tuang taanv hei talan nang e na sa the. Ravguangc rui nuhloumei ganv khou, mei kathu, Ravguangc rui na neihla the, Ravguangc rui chwnmei khou lungc bam the. Tiki, outside of marriage, there shouldn't be any sexual immorality. Kum sa mi ganv khou, ai rui na lungcma lungcmaumei ganv khou, mak ge thei makmei lungc heng tatmei kamei hei twna, this includes watching pornography, reading erotic novels, or visiting bar, hotel, lusting and so on sa tu. Immorality tuang lam sa. But we should be knowing that God is not against sex. He invented it as the thrilling and intimate glue for the lifelong union of one man and woman in marriage. But God is simply against abusing His beautiful gift. Hei ta the. Ravguangc rui na, ntuna, ntu ganv kariumei tuang, kata si e twna sa mak ge ki. Kamei rui tiilou bammei tuang kaipat tei, kaganv chamei ganv khou, nuhloumei lanv khou, sinswmei khou tei, Ravguangc rui kahawmei de tiki, mei ta tang mak khou, mei ta swlou mak khou, taanvmei tei sw rio twna samei tuang the. Kumzaeng rui Paul sa the, let there be no sexual immorality. Kumna tu mei rui cham hei tamei impurity ni nai da di he. What is impurity? Impurity twmei hei tabui cho bi ganv khou, aniu tuang kheiliak, tuba zangbaumei, lat sina sa pat ni nimei, ramh mak ge thei, kiu-ki kiu-kamei khou ta pat tuang the. Mei ganv khou, mi khou tei taanmei ganv khou, gaymei tuang chaeng thu rav kei e tw tuang e, impurity twmei. Aniu verse kathumh khou ta than chiakna how e tuang the. Nphumhmei phamei, kairuk lat khou, nphumhmei phamei, impurity. Mei hei aniu paeng rui kahi towmei tuang, phuam phamei tuang na ramh mak khe. Pum khou, kalung thangc taanv nimei, lungning rui taanvmei, mik rui howmei, nuhkuan rui chumei, hei guay khou ta sa tuang e. Kum kani thei, or greed among you. Greed mei thu, greedy, akai lat khou tabui hilou da bo. Akai lat khou, agam, agam, agammei ta dat the. Heikummei guay hei paap the. Mei tuang paap hei Ravguangc mei nac nunc nangniw pang khou sa sin sa kahi bam nang ni. Mi guay hei lat sini sa tow bam lak ni nai e. Such sins have no place in God's people. Verse 4. Obscene stories, foolish talk, and coarse joke, these are not for you. Mei hei nangniw khang mak khe bammei na nangniw. Nangniw tu Khrista rui tho bammei na nangniw the. Khrista tei lei bammei nangniw thu. Heikummei tuang lat zat, heikummei tuang joke zat, foolish talk, heikummei zat na sa rang na the. These are not for you. These are not for me. Instead, let there be thankfulness to God. Sa ti se. Obscene. Verse 3 and 4 hei. Moral tuang se sa the. Bible hiloumei zan. Niw sam sa tuang the. Verse 4. Nkhu nraupui lat samei, chapang chalak swmei, nphum nphamei, kiaula mi guay hei kazi mak e, sw lak ni nai e. Mi phaan tei Ravguangc ta thuanc ku bam ni nai e. Mi hei thuakna kakhat zauc. Jokes. Jokes rui ti tuang mak e. Impurity ganv ta. Jokes rui na, dance rui na, party sw ta si mak e. Ki Christian touch ta lak kummei khou bam ni na ta si e. Aniu Matthew 12, verse 36 sa na. Listen it carefully. Matthew chapter 12, verse 36 khou. Ai rui nangniw khou sa tuang e, Kaipouc Jisu rui sa e. Kaipouc Jisu rui sa the. Ai rui nangniw khou sa tuang e. Latzan tingmik nungc kiu, meic nunc rui kakhan makna saloumei lat kathuic tei, kathuic lam tei kaniw daw dat puni. Aniu bam gay khang ti ke twna jokes lou kanmei, kiuki kiukalou kanmei, aniu tuang lat saloumei tei aniu daw dat puni tu e latzan kai khou. Matthew chapter 12, verse 36. Whatever you have spoken, whether it is good or bad, Ravguangc ma khou aniu latzan swmei nungc sa dat puni tu. Idle talks. Kum tu thu aniu sa swan bammei hei filter sw khang nai tuang. Tau thu aniu kailuang thei tuang kani zauc da khou. Kailuang thu kaiswlou huayna tatlou e aniu lau de tiki. Nang thau nang ni peyna bam e. Kaiswlou huay tatmei ganv khou, lau hu khou tei dingduakmei ganv khou, chanui gaymei joke sw thaymei pu daeng tat le the. Taran dui pat sin, rana hak mana kum taanv tan zingna ta gay e. Kiuki kiukana. Jokes. But think it carefully. Mei tuang joke khou tei obscene tuang story, impurity tuang story, sexual immorality tuang story kazauh bam cho. Mi khou ta thu Matthew chapter 12 verse 36 tuang latzan guang puni. Aniu group group swna dungcmei ganv khou, ganv khat lou kiuloupui ganv khou, aniu response swna sapat swmei peyna nungai. Fun, recreation. Ki heikumhmei tuang idle talk pang khou tei, heikumhmei tuang foolish talk, obscene stories, heikumhmei tuang kana makmei tuang zat sa riu na tuang de. Sa riu twna sa mak ge de. Joke sw do, party sw do, enjoy sw do tiki thu, gaymei tuang khou ta sa o twna sa tuang se. Kummei zaeng rui na Matthew chapter 12 verse 6 khou, aniu rui saloumei tuang lat kaguay tei, na khat aniu khou, Ravguangc khou daw dat puni. Daw dat puni na sa the. Kum tu idle talks twmei kiu, heikumhmei nunc bam khou, thang kaset rui na joke sw bi ganv khou, obscene tuang story khat ni kazauh na joke swna maansei ta tina nui ngam de. Thow kamei rui na obscene tuang story kazauh khe ta joke sw thaymei zat ni nai. Mei ta aniu chariak thay bam khou, kazaeng thu warning ni nai da the na tuang ti se. Kummei zaeng rui na mei hei, verse 3 khou heikumhmei samei guay hei, there is no place in God's people. Kabam mak e. Greed, agamei tuang lam kase sa da khou, agamei twmei tabui cho bi ganv khou, greed is an unrestrained desire for more money, for more food, for more property or other material things. It is the greatest unconfessed sin of the Western middle class, na sa e. Lungning khou kamlou bammei, sa pat mak, kumhmei tuang paap taimei tuang paap zat akhat e twna sa e. Western countries khou middle class nunc khang. Meic rammei lungc gaymei pu sw bammei ta thu rey sw ni kakhou thu mak. Kapian thay makmei ta sa tuang de. Akhou naimei khou ta pian makna, akhou makmei ta kahawna bammei. An attitude that makes us covetous of what have and bitterness about what we don't have. Akhou naimei ta pian thayna lungmei phaan tei, akhou makmei tei, meic rammei khou nai bammei tei, lungning khu rana, agamna kahaw bammei tei, hei ta sa tuang e twna. Paul rui na mi Ephesus sa bammei hei, Ephesus khou patna bammei tuang, dai thaumei tuang, city tuang context sa twna the. Mi hei asei ni, aniu khang charaploumei tuang swna aniu khou nai bam the. Question, what does this mean that God's holy people must not even indulge a hint of, hint twmei tu kakiak ni na si. Sa zi hak tuang e tiki salou kham the, sa pat kamei kumna. Heikumhmei tuang latluan khou, latluan khat sentence khat khou tei, heikumhmei tuang lat hei kazauhlou riu twmei hei sa the. Kummei zaeng khou na aniu chariak thay bam nai the. Aniu thay bam de, chuchui bam de. Kum sa bam e tw tuang mak khe. Bible khou hylou bammei tei, seimei guayna khou aniu khat ta pi tuang the. Zaeng khou mathangc ta pak kai da khou. Ai pian tei tina bera nai bam the. Verse 5 ta pa da khou. Lungcma lungcmaupuimei, nphum nphapuimei, agam agapuimei hei ravmaengc kalummei e. Hei tei Khrista khatni Ravguangc guangcdic khou kadam khat kadam mak e twmei nangniw thay nina e. Mi hei thuk pi tuang lat e. Verse 5 khou tei Bible singumei khou kum zauclou khou, pahan dat datna pamei ganv khou, lungcma lungcmaupuimei, nphum nphapuimei, agam agapuimei, khra tuang verse 3 and 4 ta continue sw tuang de. Sexual immorality, impurity, and greedy. Heikumhmei guay hei, agamei hei ravmaengc kalummei e na sa e. Kahawmei, pian thay makmei. Hei tei Khrista khatni Ravguangc guangcdic khou, kum tu tingkauh ta di the, lambaihna dat mak khe. Khrista khatni Ravguangc guangcdic khou kadam mak e tw ne. Kadam mak e tw thu, nangniw, mi tei nangniw thay nina e tw thu, kadam mak e twmei kiu tingkauh thu tat pan de tiki swan ta sa tuang ni. English Bible khou will not inherit na sa tuang. Thow kummei, lungcma lungcmaumei tuang taanv taanna bammei, impurity, nphum nphamei, lungning nai bammei, agam gi nai bammei kathumh, khatni of sin khat ta sa kamei ta, heikumhmei guay khang Khrista khatni Ravguangc guangcdic khou kadam mak e tw e. English Bible khou will not inherit in the kingdom of Christ and God. Kum tu aniu tingkauh tat khang kachaeng mak na question sw nuh e. Ai thu ringh bam phang kan the. Ai paap taanc sini Ravguangc khou kuakloumei tuang nei kani ta ai tak ni tuang ni the. Ringh bam tu manan tarumh mak khe question sw nuh e. Sw nuh hakmei tuang di. Ke Bible khou khou sa tu tuang. Nang ringh bam phang bam sini, na question kai da rau khou, nang ringh bam phang bam sini, heikumhmei tuang lungning phungna bammei, heikumhmei tuang taanv taanna bammei bam khwan e ta tha, kadam mak e na sa e. Will not inherit. Tingkauh guangcdic guang tarumh mak khe ta tuang the. Sa ni sa bam kan tu, ai tu ringh bam phang bam ni tiki, ringh bam ta mana zat mak khe. Khan bam nuh e ke thu, aniu kakhan kalou dat khang mi khou nai bammei tei sa dat tuang the. Verse 6. Npangmei lat rui nangniw ta tiguat riu. Mi guay zaeng rui latliammei nunc ruc khou Ravguangc lungpuam kailou puni. Excuse samei ta di, ai gaymaimei tuang thiak khou ai sw bam nuh de, ai kum kani de twna aniu ta zay biak khang thiammei guay ta sa tuang the. Npangmei lat riu twmei khou, npangmei lat ruina aniu ta convince sw tu ram mak ge. Ningtingmei lat rui sw puni, nang tuang taanv bam khou, nang tuang colleagues ruina. Bible khou thu npangmei lat rui sa e. Tiki thu aniu ta guat khang nimei thu ningtingmei tuang latluan swna aniu ta guat khang punina. Npangmei lat rui nangniw ta tiguat riu. Mi guay zaeng rui latliammei nunc ru khou Ravguangc lungpum kailou puni. Kala sa kum kumna, sexual immorality, impurity, greediness of sin. Heikummei tuang lung guay ta sasuan bammei pang khou ta nang fit in sw khang try swna e ta tuang e. Nang tuang taanv bam khou, ai kai bam bi ganv khou, mi tw rui aniu thiammei swna aniu ta zay gut khang sw bi ganv khou, aniu boulou nuh e. Mi khou ta nang ai boulou kani ta tha, Ravguangc lungpuam kailou puni ta tuang the. Ravguangc rui punishment dandi tii puni. Kummei zaeng rui verse 7 khamhmei khou, hei zaeng rui mi kummei nunc tei nangniw duang sw riu, nangniw duang sw riu. Kumna thu, Ravguangc ta thay makmei, Khrista ta thay makmei tuang aniu marup friendship nai bammei guay ta aniu ganv kei khou tau. Nang tuang taanv bam khou, office khou, sei hospital khou nurse guay rui na maansei, aniu ta zauczih zauczihmei tuang maansei guay ta kaniw rui service sw bam di thine. School khou za swmei guay rui na ravchap kaza tangna bammei guay kata nang nzianmei tuang ning naina nang rui cham bam tuang di thine. Thaylou kandiu twna, nzianmei tuang mak ta thu mei thu ravchap baihmei na de twna nang khaklang na khou lak khe. Nang tuang student guay thu nang nzianna taanv khang the. Office khou taanv taanv bammei guay, kandih khang rui gay khang taanv bam tuang ni the. Ai Christianmei hei tu ravchap baihmei tuang makna taanv bam khang e. Mei tuang field khou, business sw bammei guay rui na, nang tuang service tei zat akai Ruangmei khang na, akai Nagamei khang na ram mak khe. Guangmei guay khang ta seva sw bam tuang the. Khaklangmei mak. Kummei ganv khou tei duang sw riu twmei khou, hei zaeng rui mi kummei nunc tei nangniw duang sw riu. Sw talou khou tau ni tho. Mei tei aniu khaklang pat khang nai the. Khaklang patna thay sui khang nai the twna sa nimei tuang the. Kum tu thu, rui kailou khou, kummei tuang thiak khou, tau thu media khou rui kai khou, the media audit twna sa e, screen khou battery tina problem nai tin the. Media audit khou ta ai question kathumh kasiamhlou tuang e. Heikumhmei nangniw ta zay biak khang swmei nunc tuang daeng khou tei nangniw tuang duang samei thu, don't become a partner with them. Don't make friendship with such people who used to talk about obscene stories, foolish idle talks, sexual impurity and greediness. Heikumhmei guay khou tei stay away from them sa tu. Na thu, aniu heikumhmei guay ta friendship sw talou khou tau. Sw ta nuh mak ge. Nang tuang atuang involvement khou ta tat khang de. Tu tu tau khamhmei khou, application khou kai khou, hei guay hei kha pa kai ganv khou, you should walk in love twmei kha khou ta kan the. Ravguangc ta leyluina nzianmei tuang pheykamv lungc kai bi ganv khou, pat nimei ta kandih khou patna bammei tei khammei ta Paul ruina verse 3 and 4 khou ta tiilou tuang e. Mei ta nang kam kan khou kani ta tho. Yes. Ravguangc ta luina aniu nzianmei tuang pheykamv khou, gaymei tuang lulung khou ta aniu tagut bam puni ti tuang e. Mi tagutmei ta sei aniu khang khammei daihmei hei, aniu khou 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 nai ngam the ta mobile khou, gadgets. Paul rui saloumei ganv khou thu, hei ganv khou ta thu, mei gadgets mak e, phone mak e. Paul ganv khou tan suang, aniu khang kungmei tuang purit nai tuang tau. The media audit, mi hei application khou lou khou tuang the. Mi hei, aniu media sinswna bammei hei, nang ai kahaw ni kahaw mak ni, aniu khou pop up swmei tuang pat the. Nangniw khou pat mak de. Media khou, phone khou bam ni, khat bam ni. Mi khou tei verse 3 and 4 tuang pary ta pat pary na, nangniw tuang duang sw riu tu thu, aniu phone sintalou khou tau, iPad sintalou khou tau. Sinta nu ta mak ge, aniu chariak thayna lung khang e. Kum tu tu sei aniu, yes, meic guayna thu, meic tuang business naimei sin the. Sei celebrities guay rui na, sports star guay rui na, lungcgaymei guay rui na media hei sinsw the. Media gadgets akhat khou tei Facebook nai the, zauc bu, WhatsApp nai the, baihmei Instagram or Twitter or X, whatever. Mpeyna naimei tei, nang aniu ni ravkai rui na sinsw riu twna sa mak ge. Nang tuang profession theilayna ni sinsw bam khang e. Ki akumhmei tuang thiak khou sw bam tuang question swlou nimei tuang e. Tingkum ruh hu khou ta Facebook zauh khang ruina, message na khat khang ruina, dongle khat liu the. Bu khou 250 na ta 1 GB. Aram se bu khat tat the. Message zauh ra. Laptop ta bang na ra. Dongle sat duak. Ataw thu Facebook ha message latluan pam dam mak khe na. Khou tei Facebook mak khe taw tu video book di the na. Tabui bam zonmei thay mak khe, mathangc khou what comes next thay mak khe. Pat patmei ta kum zauc bam the si. Kaganv lianna. Mi nangniw sw mak dai, ai tu sw the. Na Facebook khou lagal lu khou ni na kakhan pat the. Idle watch sa lu khou ni. Kalam mak e, next mei patmei thay dam mak khe. Bi ra pat patmei ta. Rey khou thu, tingkum pungu ruh khou ta thu, apamei ruina message thaloumei, picture thalou gay lakmei twmei zauc bammei so. Tawmei ta secondary guang ka the na. Facebook la patmei ha. Tabui a, video reel ni. Hei ta pat patmei ta. Tabui mathangc patmei zumei thay mak khe, akana nunc ni kum bam di the na. Zauc, zauc somei na ding, ding bam di the si. Aniu question sw khou tuang e. Atuang gadget na tuang gadget khou ta. Nang Instagram kasiam bammei, nang Twitter or X or whatever kasiam bammei tei, nang tuang taanv kage nai bam khou ni thei, nang sinsw bam kai mak ge. Kum makna, naimei guay ta account nai bam khou ni thei, shall we recheck our account? Taw aniu meic gayna sinsw bammei WhatsApp twmei ta the. Communication kage nai the. Kumna Facebook khou, aram ta ni de, khou ni de, tabui a, monetization nai, si twna sa mak ge. Ke nang ai sinsw bammei ta, kummei tuang thiak sinsw bam cho twmei sa nimei tuang. Kaganv makmei tuang sw bam khou ni tha. Khou khou mak khai, banlung zauc thu, kuak khang thu aniu khou mak khai tat nuang kan de. Ki minute 5 Bible pau na kung hang tuang. Mi hei, sei media tuang lei ni sa gay ni mak ge tiki, mei tuang luat luan khou ruina sei sam na tuang the. Aniu tuang account khou sei hei, tabui a, unfollow sw khang nai bammei tuang account nai bam tu ni. Khang na khang kana thuy mak ge ta tha. Mei tu ruina, verse 6 khou tu kumna, aniu ta zay biang khang, tiguatmei tuang khang pulling sw bammei tuang, how mak, how mak tiki ata zay bammei tuang factor bam khou ni ta tho. Tuang account sei tei unfollow sw makna, laganloumei tuang account sw nuh puni ni twmei sa nimei tuang de. Kung hakmei tuang. Ai khala sa damei ta de, salou kan the tiki. Nangniw rui samei suanmei zaucna bammei guay tei, Matthew chapter 12 verse 36 khou, whatever that you have spoken, one day you will stand before God and you will answer that. Hei tuang report ta tii puni. Kasau kabauna barau bammei bam khou tei, nga hakmei mak katu the. Kasau kabauna kaudung kaudiang bammei bam khou tei, nga hakmei mak katu the. Mei pang khou tei ai nang bam khou ni ta tha. Ai rui salou kamei, nang rui salou kamei guay tei, latzan sw puni twmei thu Kaipouc Jisu rui na salou the. Kum kani ta tho, aniu Christianmei guay guang kariubui ganv khou, nui bam nuna kha, party sw nuna kha mei sa mak ge. Aniu kariubui ganv khou, kiu ki kiu kana lungc de aniu. Neihlana lungc de. Kha ta verse 3, 4 khou sa de. Kiu ki, kiu kamei khou ta ni, si twna sa mak ge ki, Ravguangc hymdaihmei khang, ganv khat ta katiu thauloumei tuang khang, nangniw sana bam o twna sa e. Mi ta aniu khaklang thayna lungc khou ta tuang the. Luailou ra khou. Walk in love. Kaipouc Khrista ta lailuan tho, imitate God, the person who died for me, who died for us. Sacrifice rana, Ravguangc ta tipianlou kan the. Gaymei tuang aroma, agaw teimei rim kumna. Ravguangc ta tipianna nang aniu lungc nimei ni, aniu tuang rim hei gay ngam puni dai. Ravguangc rui pianloumei tuang gay ding the twmei tuang aniu ganv khat ta arana sini mei ta sw than mak ge ta tho. Phuammei rui na apum khou, alungning khou, amik khou, anu kuanc khou ai phuammei ta khou rui ta nzeihna bam kani ta tho. Kaipouc Khrista lun akumna lailui nina, Ravguangc rui pianloumei tuang aroma tei akhou akumna na Ravguangc ta gay tipian nina. Mi hei sei question sw ta pi tuang the. Kummei zaeng rui na, Khammei twmei thu, khammei twmei kiu Paul rui na mei pat puni twmei, media ganv khou pat puni twmei Paul thay tw ra mak ge hei daw khou ta. Asei rui na aniu align swna pary ram tina de. Paul ganv khou bammei maansei khang suang asei aniu khang purit dai ran the. Phone sina bammei guay ta ai sina sa mak ge, media tuang context sa tina de. Sinchui bam tu kage nai de. Ki mei ta ni part akhat swna aniu ta zay biakmei tuang khou verse 6 khou ta npangmei la rui sa ri ki tei npangmei lamei kiu ningtingmei swna aniu khou guang tuang the. Mi tw rui na aniu khang tigutmei, mi khou ta aniu excuse swna ai boulou khang bam khwan ni ta tha, aniu check sw khou. Heikumhmei maansei guay khang tei Ravguangc lungpuam kailou puni. Hei zaeng rui, mi kummei nunc tei nangniw duang sw riu, nangniw tuang partner sw riu, nangniw tuang friend sw riu, mi tei khaklang thayna lung o. Kum tu ai sa kan the, Christian makmei guay ta aniu friend swna khe tau sw bam nina de tiki, walk in love, nang rui gaymei tuang, Kaipouc Khrista khou lailuaimei tuang kheiliak tei how bi ganv khou, kaniw ni Khrista tuang ram gay ta aniu khou how puni twmei Bible khou tiu the. Mi rui na sei sa kum de, Ephesia tuang katheimei khou sakum khang khamhmei sw khou, nzianmei tuang saengtat swna gaymei tuang kheiliak tiki lungcdauh bam khou, sei nzianmei guay, aniu Christmas season guang puni the. Kai tat nimei, kabam kabam tat nimei, meipui ram, meipu ram, mei kandih ram, aniu tatmei ganv ni guang puni the. Tingkum hei luai chang mak khou, suanmei bang khou, kailou bam khwan e the, kailou khang sw bam khwan e the, thiammeipu rui ta zay biak bam khwan e the. Kaganv ri makmei kakhou gaymei rim swna aniu Christmas bang ngai khou kailung tho. Phuam ra ramei tanamei tuang lungning tei phungcna pat li khou, gaymei tuang latsa ta kiu phungcna pat khou, nang ta ata Delhi khou, Bangalore khou, city khou bammei guay tei bu nei kan suang nu kum zauc bam tuang e. Aniu karim simei ta phungcna kai pat khwan cho, kailung thang ngai tat nimei guay, Delhi khou ngai bammei guay, karim simei ta namna Ravguangc ta thuanmei bam khou nang ai gam ngam khwan cho. Tingkum hei luai ta zay kani ni the. Aniu panty hei takuna bam the. Meic guayna ta ai si nsa mak ge. Thow kummei aniu pang khou nai bam khwan e the. Thow kummei media tuang addiction khou misuse bam khwan e the. Misuse sw mak khwan sini, kha sa kumna, nang ramh simei ta bam khwan sini, nang khou nzianmei tuang mak ngam khwan e the. Kaipouc Khrista ta taloumei tei khou nang nzianmei tuang mak e the. Minute 5 mei pa khang ni nang ngam tw ram mak ge. If you work with Him, the love aniu khou taloumei tei nai khwan e the. Aniu ni nzianna mi tuang hei pa khang the. Tingkum hei lou ngang puni the. Praise the Lord. Tingkum hei Men Society Bible book kathumh paluai the. Mark paluai the, John paluai the, Acts paluai the. Ngahakmei tuang achievement the. Katuang tuang personal swna thu pa bam gay kan de. Ki as a common study swna, youth nunc thei khou thu lei tang mak khe ta, pui nunc thei le, pu nunc tu peyna deep research sw tuang ni. Hapta khat khou verse, chapter kaneina khang nina question thanmei khou hei peyna kai gaymei kum swna guang e. Nangniw thei youth nunc thei lei luai bammei tu tuang e. Aniu nam gaymei rim khou phungcna gut khou thu tha, Kaipouc Khrista ta nzianna gut khou thu tha, mei tuang book hei ni pa ni puni. Mei rui na aniu ta zaylou pou swna, Kaipouc Khrista tu aniu mik khou tu how mak khe. Katuang gaymei pary tei khou naimei ta aniu pa bam puni ti tuang the. Tuang ku the. Ai sakai school salou the, screen ni mit kan thena, question challenge tuang question kase tei ning pakmei nai the. Kummei zaeng rui khamhmei khou, let's walk in love, looking to Jesus, imitate Him. Then aniu tuang gaymei tuang kheiliak rui, aniu tuang latsa rui, simei khou ta dingtip khang, pulou mak khang gaymei ta gutna, nang ai guangmei pang rui na guangna bammei guay khatni niw gaymei maansei swna, zay gaymei riu tei lungcdauhna, lungctatna bam khou twmei hei phuamlingmei guay thiam thau guay khou, kailung thang ngai tat nimei sazai mei di hei tiki tho, ngai tat mak khou aniu prepare sw nimei, ganv kei khang kei nai bammei tu nai bam khwan e the. Taanc chui bu khang kei nai bam nai bam khwan e the. Taanc chui ta khou twmei hei Paul rui hyloumei khou tei, sei meic guayna khou karian twmei tuang the. Meic guay khou Ravguangc rui na sianmei sw di tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang pastor mei rui na aniu khang kage na rui tuang lat raclou kan the. Aniu phuamling guay ni Khrista ta zana nzian tuang chaeng luan khang buna tu guay the twmei lam guay the. Aniu tuang pastor katuang kakhun khatni katuang ministry khatni duan guay mung dalou tow mei sw ni tho mei buna swlou ni the. Katang khou takai tana aniu tithay mak kan naina bam e, tithaylou ti thak ke naimei tuang lang tei kan lou tho. Kalummei ganv khatni sa tawlou kan the, kumna aniu guang nimei Sunday nung hei aniu tuang annual fasting, khamhmei tuang kathumhmei fasting lai puni e. Kum zaeng khou rui na aniu khang nguina guang chuy nung palou kum zaeng khou rui aniu guang chuy nung kalou khe nai the, tingkum bo ta the, aniu tingkum sansaeng aniu ta gayna zaylou the, aniu hei ni thungkuna, thungkulouna fasting lou chuy nung lou kho twna salou tuang the. Kummei medication suammei khatni pumna suam makmei kumna salou ngam khe tiki thu baihmei guay thu, kumna munthiangmei tuang tanduan hei muayna lou chuy nung kadam lou chuy nung lou kho twna salou tuang the. Kaneimei tuang information rui na, kai ta kanimei tuang pari ni ram gay kum the kum zaeng khou na, first Sunday, December date 7 nung hei aniu tuang Advent Christmas nai puni e. Kai ta nimei ni sikum hei youth president kanei youth chaplain ni ta kan puni na sa bam e. Hei nei tini farewell swmei si kumna ni, nguayna ngai sw ni ngailou kho nu ke thu khat puni. Refreshment ni tu ga ma khatni karam puni, khan bam tuang e. Kumna ngai lu ni sa suan puni the ma guang chuy nung lou pu o. Kai ta kanimei tini kumna le kumna chamlou na nguayna ngai chuy nung lou kho, twna guang chuy nung lou pu o twna salou the, thungc ku the. Gaymei la thuan, siammei guay. Christmas committee zaeng khou rui kum ting thau san the. Dalanei ta aniu committee guay guang meeting chuyna meeting lou kan the. Sei kum tuang Christmas thu chapsana sa gay puni ni the. Tumei khou, zangmei khou, kumna pari kingmei khou, lu suaimei khou, ramh guayna chapsana sa gay puni ni the. Program zauc the nangniw kumna excited sw rap puni ni the. Kumna aniu tuang free will donation hei ni kum lan palouna bam the. Aniu tuang details ta, list ni khatni details tei kumna aniu tuang phuamling tuang WhatsApp group tei kum tithaulou dat puni the. Kumna free will donation de, kumna mei rui kamei kamei rui ngammei, kamei kamei rui na kumna tiipalou nimei tei kum tiipalouna, meic guayna support sw chuyna ngai khou ta salou nimei tuang the. Accept swmei ha kumna promise to pay ni accept sw nuh de, nangniw rui kummei zu tiilou bam the. Na kumna salou reyna kumna katang khatni kum tiiguang dat nuh de. Kum gay ta tha nangniw rui na installment swna kumna hei bu hei sak tiilou puni, next month kum tiilou dat puni, tani na kum hei kani kumna accept sw nuh de, mi salou nimei tuang e. Kumna meic guayna support sw chuyna swlou kho, khatni kumna meic guayna katuakmei tuang maeng a, cham simei tuang maeng a, meic guayna ngai chuyna ngai khatni kalum rana kum kalum khou salou nimei tuang the, tuang khou the. Youth zat ruina bam khatna tithaylou ni the, sa lak khe tuang hei ke. Sei hei aniu Bible class lala bammei tei sei rui last puni the, sei kum khang swna ni. Kumna meic guayna guang chuyna guanglou o twmei thukmei lat bam khat the. Kumna aniu Bible hei, Bible class la tang tiki na pa taanv the twmei tuang thu ram mak khe, portion ta pa bam puni. Kummei ki gang kariuna discussion swna, explanation aniu tuang youth chaplain khou rui mi ta baihmei tuang facilitator khou rui na phang nimei tei thu, aniu next year phang dat puni twmei tei saloumei tuang the, meic guayna pa chuyna pa bam khou kumna sei last day the, meic guayna guang chuyna guanglou o twmei ta tithaylou tuang khou the. Announcement ni kumna salou dat khang the ni. Pui nunc bak tu rui nang ma salou the. Christmas kai ngai tat nimei ni nai gay pi zaeng khou rui na, tat makmei dak khou kumna meicpui nunc tuang GBM hei kumna date 6, date 6 pinei hei kumna GBM hei nai puni e. Kumna GBM hei luai rana kumna advance Christmas ni kumna ngai dat bam the. Date 7 khou rui na church tuang advance Christmas nai dat. Kumna meicpui nunc tuang hei date 6 pinei hei GBM cum advance Christmas hei kumna ngai puni e. Kabam khatni khwang ganv di thu kumna group khou ta kumna tithaylou dat puni the. Chuti la nimei tabui kummei nai the thu kumna advance swmei na kumna salou pi tuang the, thungc ku the. Information kage nam tani ti sini tiilou kan the, guayna rana ni note lou kan the twmei lam guay the. Katang kha takai da khou, piang patmei lu tei Women Society kaniw rui zayla dat puni, mei lu tei luai kane tu thia. Aniu nimloumei rasuai, pastor kamei rana lou e tu the, sei tuang duan khang swna thu luai, luaimei sw puni the. Kumna piang patmei lu tei Women Society kaniw rui guang zaylou tho. Ringhmei Ravguangc, nthanmei Ravguangc, kati kahymdaihmei Ravguangc, nang ram gay rui aniu pa phungmei guay tei tingmik pum zianlou bam e, thuanc ku the. Kaipouc sei Paul rui na nthanmei tuang Bible khou katiulou e. Khrista rui na maansei thei ti kamzian zaeng khou rui na ringhmei tuang kaipat swna aniu khang guangna theilouna ringcthaulou dat the. Hei ta kumna kakhou lwmloumei guay Khrista thei leiluai tho. Khrista rui taloumei tei lei ta nu, twna salou the. Nthanmei Ravguangc tei leiluai khang thu aniu khang kungmei peyna nai e Kaipouc. Kaniw ram khou lungmei zaeng khou rui aniu ganv khat tuang puat tei mamamei tuang ganv nai e. Aniu mik rui how gay khang zauhmei ganv nai e. Aniu nukuanc rui na kingmei ganv khou, aniu muang rui na sapui ganv khou, aniu lungning kakhatmei ganv khou, kaimei kumei peyna nai the. Ravguangc, nthanmei Ravguangc ta leiluai khang thu hei guay ta taanc bam twna thu nuh mak khe. Pakri, pakri, pakri khat biak thangc ai paap ta lana pakri khat biak thangc Ravguangc thei lei tat ni twmei thu nuh mak khe. Kummei zaeng khou rui aniu hei peyna swan e. Kin aniu nang khou guangmei ganv khou nang rui pumtan tiilou e. Nang thei leiluai namei kiu, nthanmei panty swna lung khang the. Nthanmei tuang lat sa sa khang the. Gaymei tuang lat sa khang the. Mi ta ngammei ganv khou rui na aniu khat le khat ta khaga rana lung ngam puni twmei nthanmei lou de. Kaipouc nang daina thuanc ku the. Aniu karam bam e. Ntuang Bumaengh Nthanmei rui aniu khou pumtan tiilou bammei khang ta thuanc ku pi tuang the. Aniu hei thui e twna sa mak ge. Tingmik pum nang khou nganglouna pumtan neina gaymei tuang lat sa ngam khang, Khrista tuang thei leiluai rana kaniw ram khou lungc bam san chana puna swanrei poutow pumei ta zianna lungc ngam khang pumtan tiilou tho. Thuanc ku the. Sei kalum tuang khung ganv khou pui guay rui na lu zayloumei, zayloumeipu khou khatni kalumloumei guay khou, Sunday school tuang alau guay tuang tanduan guay khou mathang mathang program gayna nang rui duangloumei khang thuanc ku pi tuang the. Taw thu mi bam khou rui tat pat ta kani the. Aniu taloumei bam kathuic khou gaymei agau rim de kumna aniu lat sa khou rui, aniu tuang taanv khou rui na lungc ta ngam khang pumtan tiilou tho. Khrista tuang gaymei riu tei lungcdauhna ta ngam khang swlou pu o twna bangc swlou pi tuang the. Thuanc ta khou gin chaga ta nimei, gin guang nimei azu nai bam nung e. Katuang katuang taanv taanvmei bam khou, zing khou gang khou ta bam nung e. Meic guayna ta nang tuang ngammei bana ramluailou pu tho. Guang damei tuang Sunday aniu tingkum khou khammei tuang swna, munthiammei tuang program mata khat nang khou sila namei khou ni neihla na ngam khang meic guayna khou swlou pu tho. Sei thu mi bam khou rui tat pat ni the. Nang rui na meic guayna ta duanglouna khalou pu tho twna thuanc kuna mathiu tuang phaan swna hei guay hei Kaipouc Jisu zanc khou hei neimei tuang the. Jisu Khrista zanc hymdaihmei sw diu. Amen.